Asan Sabri Ayvazov bugüngece bilmey ediler, evli edimi, evli degil edimi, balaları bar edimi, balaları yoq edimi. Bu kitapta men onıñ 1906 senesi evlengenini aytam, 1907 senesi onı oğlu doğğanını aqqında aytam ve 1928 senesi ekinci oğlu doğğanını aqqında aytam ve Asan Sabri Ayvazov rahmetli olğan soñ ve onıñ qadını da türmege tüşe 1938 seneleri ve bu oğlan, on yaşındaki oğlan, Asan Sabri Ayvazovnıñ ekinci oğlu Rujdi Stalinge mektüp yaza, Meni, anamnı türmeden azat etiñiz, degen manada. Bu pek meraqlı bir şeyler. Pek meraqlı epizod bu Zıncırlı medresesinen oğraşqanda, o zamanda da dava çıqa ve bu Suleyman Qırımtayevnen beraber Bağçasaray şeeriniñ başında olğan Suleyman Qırımtayevnen beraber pek davalaşa. Atta Suleyman Qırımtayev onı duelge çağıra ve bu duelden onı Çelebicihan qurtara.